Sulwen fi'n dod o ardal 500 ger Llambed a fi'n graddio mewn Cymraeg proffesiynol. Mae diwrnod graddio yn binigl ar 2 blynedd o waith caled a tipyn o joio hefyd yma ym Prifysgol Aberystwyth. Mae'n braf cael cyfle i ddod â ffrindiau nôl at ei gilydd ac i fwynhau'r diwrnod gyda'n gilydd. Mae dy fi atgofion melys iawn yn barod o'r cyfnod yma'n Aber, ond fi'n credu mai ambell un o'r uchafbwyntiau bydden nhw'n nghlwm gyda digwyddiadau rhyngol yn ymweld â'r prifysgolion gwahanol ac hefyd aelodau o prifysgolion gwahanol yn ymweld â ni yn Aberystwyth. Rwy'n bellach wedi bod yn ddigon ffodus i dderbyn swydd yn adran farchnata'r brifysgol ym maes cyfryngau cymdeithasol, a mae hynna'n sicr yn sgil y profiadau nes i feithrin yn rhinwedd y gradd Cymraeg proffesiynol, felly rwy'n teimlo'n lwcus iawn.